Pafupifupi nthawi ina iliyonse pamene wamng'ono akulirira nkhondo ndi munthu wamkulu, umazifunsa funso lakuti, "Kodi ameneyi chikumulimbisa mtima ndi chani?" Ndayankhula izi chifukwa pali funso lakuti, "Kodi Nankhumwa chikumulimbisa mtima ndi chiyani?" Dzina langa ndine Sam Mavita. Musiku alero tikhala tikukambirana nkhani imeneyi. Chimene ndingakupemphe ndi choti muchite like video iyi komanso muchite subscribe. Kondwani Nankhumwa, yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha People's Development, PDP, akupitirizabe matukutuku poyima pachulu ndi kumayankhula mwathamo kuti chipani chawo sichipanga mgwirizano ndi chipani china chilichonse ndipo chizawina pachokha. Panopa zaziwika kuti kuzakhala mgwirizano wa zipani za MCP, PP ndi UDF, komanso kuzakhala mgwirizano wina wa DPP, AFORD ndi UTM. Koma chipani cha Kondwani Nankhumwa cha PDP sichikuoneka mutu wake kuti chimanga mgwirizano ndi ndani. Komabe purezidenti wa chipanichi akuyankhula moziyenereza komanso mwathamo kuti chipanichi sichipanga alliance ndi chipani china chilichonse, koma chizawina pachokha. Kondwani Nankhumwa wabwerezanso posindika kuti chipanichi chilibe ganizo lililonse loti lizalowa mu mgwirizano ndi chipani china chilichonse pa chisankho cha chaka chamawa, zomwe anthu ambiri akudabwa naye mkuluyi, makamaka mapulani ake ndi anji kwenikweni. Kondwani Nankhumwa walankhula izi mobwereza pa 10 Novemba mchaka cha 2024 pa ulendo wake wokakumana ndi atsogoleri a chipani cha PDP m'madera ma constituency a Kabula, Chilomoni, Nancholi, Michiru, Chilimba, Mbayani, Magasa, Ndilande, Malabada, Kolokoti, Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Kondwani Nankhumwa akunka nayendera ma constituency pomwe wafika kale m'maboma a Phalombe, Mulanje, Blantyre, komanso kukhazikitsa anthu osiyanasiyana m'ma constituency amenewa. Nankhumwa walankhula mozipopa ndi anthu kuti akuzindikira mphekesera zomwe anthu ena akufalisa kuti chipani cha PDP chilowa mu mgwirizano ndi chipani cha Malawi Congress, MCP, koma izi ndi zaboza. Mkuluyi pakuyankhula kwake anati, "Ndinene pano kuti ife ngati achipani sitinakambiranepo ndi chipani cha MCP za mgwirizano, ndiye zomwe mukumva ndi zaboza zenizeni ndithu," anatero Kondwani Nankhumwa. Komabe anthu ochuluka akung'ung'uzang'ung'uza chapansipansi kuti zikuoneka ngati mkuluyo akungowabwatika anthu chabe, mgwirizanowu awupanga kusogoloku, chifukwa akuoneka ndi zizindikiro zopanga alliance a DPP komanso MCP, chonsecho akuopa 50 plus 1 ija, ndiye PDP payokha ingamake. Mkuluyutu wabisala mu mbatata ndipo msana wake uli panja. Nankhumwa anapitirira poyankhula mosindika kuti chipani cha PDP chizakhala ndi makhansala, aphungu komanso mtsogoleri yemwe ndi iwo pa chisankho cha 2025, ndipo onsewa azawina. Pakadali pano Nankhumwa akunka nakumbusa atsogoleri akuma area a chipani cha PDP kuti awalimbikise osatira achipanichi kukalembesa mkaundula wa zisankho pofuna kuti azathe kuponya voti mchaka chamawa ndipo PDP izawine. Ndipo naye gavanala wa chipani cha PDP choku Ndilande, a Nyozani Gomane, analankhulanso kuti chipani cha PDP chili ndi chikoka chodabwisa ku tawuni yonse ya Blantyre, choncho agwira ntchito yolimbikisa ochisatira chipanichi kukalembesa mkaundula woponya voti mchaka chamawa. Komabe funso nkumati, kodi Kondwani Nankhumwayo chikumulimbisa mtima ndi chiyani? Matukutuku amenewa zioneka ndithu. Nthawi zambiri, as ndayankhula kale, Kondwani Nankhumwa zinkaoneka ngati kuti anali puppet wa MCP, amene ku DPP analiko ndi cholinga chongofuna kubweresa matukutuku, koma zikuoneka ngati panopa iyeyo akulimba mtima. Komabe still more chilipo chimene chikumulimbisa mtima, timva ndithu. Dzina langa ndi Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Mutapanga chisankho chochita subscribe, ndizikwanisa kukupasirani zinthu zambiri zimene zikuchitika mdziko la Malawi. Onerani video imene ili pa screen imene ndinakamba za chinkulirano chimene chinalipo pakati pa Kondwani Nankhumwa ndi Peter Mutharika, komanso video ina imene ili kumanja imene ndinakamba kuti anthu amene amachokera constituency ina yake ku Malawi amakhala anthu okula mtima pandale. Tikakumane komweko in few seconds. Bye.